Соёл, уралиг. Амар сайн, хүндэтэ манай радио шагнагшад, мүнөө бидэнэр Хуртага һайхан нютагһаа Бүгэдэ буряадай «Эрхим гэр бүлэ 2021 он» гэһэн урилдаанда түрүү һуури эзэлһэн, Захааминай аймагай Хуртагын Тогмитовтанай гэр бүлэ түрүү һуури эзэлээ гэжэ шэнэ һонин соогоо дуулгаа һэмдэ, мүнөө дахин дахин Тогмитовтанай гэр бүлые халуунаар амаршалаад, мүнөө гэрэй эзэн эхэнэр Долгорма Цыденжаповнатай зугаалхамнай. Сайн байна, Долгорма Цыденжаповна? Сайн байна. За, танаа нэн түрүүн халуунаар амаршалхаяа һананаб. Эндэ ганса уласай тэмсээндэ бэшэ, баһал Россиин урилдаанда «Эрхим гэр бүлэ 2021 он» гэжэ болоод байхадатнай халуунаар амаршалнаб. Тиигээд энэ урилдаанда таанар нэгэтэ бэшэ оролсожо байнат даа, һа? Энээн тухай зугаалжа үгыт даа. Аха, һайн даа. Бидэ гэр бүлын энэ урилдаанда 2004 ондо түрүүшынхиеэ хабаадаһан байнабди. Тиихэдэ залуухан, залуу гэр бүлын номинаци хэрэгтэй байгаа гэхэдэнь, Захаамин хотоһоо гэр бүлэ хэрэгтэй байгаа гэхэдэнь, ошоо һэмдэ. Тиихэдэ Гусиноозёрск хотодо аймаг дотор конкурс үнгэргэгдэһэн. Тэндэ гран-при шүүгээд, республика ошожо, нэгэдэхи дипломдо хүртэһэн байнабди. Тиихэдэ һүүлдэнь 2014 ондо баһа «Женщины Бурятии» гэһэн нэгэдэл аминдаа баһа зунай сагта гэр бүлын мүрысөө үнгэргэнэбди гэхэдэнь баһа хабаадаһан байнабди. Тиихэдэ гурбадахи һуури абаһан байгаабди. Тиигээд мүнөө жэл энэ иимэ мүрысөөн болодог юм гэжэ мэдээшэгүйбди. Хабаадаха ёһотой байгаабди даа, юунтнай, материалаа бэлдээд эльгээгыт даа гэхэдэнь эльгээгээл бэлэйбди. Тиигээд энэ заншалаа сахидаг гэр бүлэ гэһэн номинацида энэ түрүүшын һуури абаһан байнабди. Тиигээд энэ номинаци гэнэ ха юм даа, энэ һалбари, заншалаа сахидаг гэр бүлэ гэжэ, һа, энэ зорюута, энэ урилдаанда бэлэдхэ гэжэл энэ ганса заншалаа сахидаг иимэ видео буулгабари хээд эльгээгээ бэшэ, танда нээрээшье үдэр бүри иигэжэ заншалаа сахижа, һэргээжэ байдаг гэр бүлэ манай Захааминай аймагай гэжэ радио шагнагшадта хэлэе. Юуб гэбэл, Долгорма Цыбенжаповнамнай өөрөө буряад хэлэ хүгжөөлгэдэ яһала хубияа оруулжа байха, буряад хубсаһа оёжо байха, Бимба Тогмитов гээд бултанда мэдээжэ дуушан. Тиигээд энэ юун дээр, Эрын гурбан нааданда ходо оролсожо байха, танай нүхэр Эрдэни баһа һээр сохилгоор ябажа байха гээд харахадаар, ходол буряад хубсаһаараа бүхы гэр бүлөөрөө үмдэһэн, иигээд харахада ёһотойл буряад гэр бүлэ гэжэ манда жэшээ боложо байдагта, һа? Тиигээд, Долгорма Цыденжаповна, иимэ асуудал байна. Таанар, танай гээд гэр бүлэ гээл даа, хэды жэл соо хамта суг байна? Таанар гурбан хүүхэдтэйт гэнэбди, Бимба, Санжидма, Гэндэн, һа? Тиигээд хэды он, хэды соо хамтадаа байнабта Эрдэни нүхэртэеэ гэжэ асуудал намда байна. Бидэ 1994 ондо гэр бүлэмнай бии боложо, мүнөө жэл 26 жэл хамта иигээд субтинажа ажаһуунабди. Тиихэдэ мүнөө жэл нефритовая, юун, хурим гээд нэрлэе. Тиихэдэ гурбан үхибүүднай, томо хүбүүмнай 26-тай, бага хүбүүмнай мүнөө июниин 4-дэ 6-тай болохо, хоорондоо 20 жэл илгаатай байна. Тиигээд басагамнай 23-тай, уже өөрын гэр бүлэтэй, хүбүүмнай гэр бүлэтэй мүнөө боложо байна. Тиигээд иимэ гурбан алтан үхибүүтэй байһанаа, мүнөө үшөө нэмэлтэ зээ хүбүүн басагатайбди. Баян тээбитэй байнат, аха. Тиигээд иимэ асуудал байнал даа. Мүнөө иигээд 26 жэл соо хамтадаа байхадаа, иигээд гурбан үхибүүдые хүмүүжүүлээд, хоёр энэ зээнэртэй болоод байхадаа, баһал нэгэ өөрынгөө юугээр хубаалдат даа гэжэ хэлэхэ байнаб даа, һа. Тэрэ нюуса гэнэ гүбди даа. Нюусаш бэшэл даа, энэмнай баһал ухаан хүнэй бодолһоо болохо, баһа мүнөө залуушуул айл боложо үрдеэгүй байгаад лэ, тэрэ таараб гээд, тиигээд лэ һалжахадаа бушуу байна ха юм даа, һа? Тиигээд энэмнай гэр бүлэ болоод, энэ үхибүүдэмнай эхэ эсэгэгүй, но, һалхадаа хэн зобоно, үхибүүд зобоно. Энээн тухай бодонгээр лэ түргэдэнэ гэжэ заахан, аха, түргэн һургуулияа дүүргэһээр лэ баһал нэгэ дурлабаб, айл болохомни гээд гүйгээд, айл болохо, тиигээд баһа би энээнтэй һуухаяа болибоб гээд гүйгээд тарашаха нэгэ тиимэ байнал даа. Тиигээд баһа энэ нүхэрөө дэмжэхэ, иигэжэ үхибүүдээ хүмүүжүүлхэ, энэмнай эхэнэр хүнэй лэ юунһээ дулдыдана ха юм даа, эхэнэр хүнһөө дулдыдана гэжэ. Таанар энээн тухай хэлэжэ үгөө һаатнай гэжэ. Бидэ анханһаан таабай түбиингээ тахилынь үргэжэ, нөө абажынгаа бурхандань мүргэжэ, тиигээд манай Гэндэндэ таабаймнай анханай үндэр наһатай боложо, тэрэ нютаг соогоо мэдээжэ, тэрэ ёһо заншалаа сахиха, бариха, тиихэдэ хүбүүниинь, минии нүхэрэймни, хадам баабаймни уул обоондо тэрэ үргэхэ сахид, ну, юун гэхэб даа. Нютагай таабай. Обоогоо юугээр, үгы, обоогоо юугээр тахидаг байгаа, юун, морёор. Тэрэнэй бүхы зүйсэлые гэртээ ябаад байха. Тиигээд зааханһаан энэ нүхэрни хуу дүүнэрынь гээ хуу хаража, хайшан гээд тэрэнээ абажа ябаха, хуу, ну, өөрөө хуу шэнгээһэн хадаа тэрэ бэе хуу мэдээд байна. Тиихэдэ таабаймнай утаһан бэһэ, ну, урданай дэгэл яһала, юун, һайнаар оёотой, удхатай байгаа. Но мүнөө, но мүнөө һанаандаа урданайнгаа дэгэлтэй адляар лэ оёохо һананабди лэ даа. Тиихэдэ манай таабайгамнай дэгэл, Гэндэндэ таабайгамнай дэгэл байһанаа, иигээд бэе бэедээ гар гараар яба ябаһаар лэ олдоошьегүй, тиихэдэ утаһан бэһэниинь үлэһэн. Тэрэнээ бүри яһала мүнөө энэ хүбүүндээ дамжуулһан, тиихэдэ минии нүхэртэ баһа дамжуулһан байна. Бидэ мүнөө тиигээд энэ ехэ хүбүүндээ баһа энэ дамжуулаад байнабди, тэрэнээ яһала бүри сахяад байха юм бүри. Тиихэдэ үшөө гэр бүлэ соогоо иигээд, миниишье абажа һанахадамни, нэгэшье аха байгаа һаань, та гээд хандагша һэн. Бидэ мүнөө тиигээд мүнөө һанаандаа эгэшэ дүүнэрээ, эгэшэнэрээ, абгайнараа, нагаса абгайнараа хуу иигээд ахайгаашье хуу та гээд үхибүүдтээ мүнөө хэлэнэбди лэ даа. Та гээд хандаха юм. Тиихэдэ мүнөө энэ буряад хэлэеэ, буряад нэрэеэ алдангүйгөөр гэртээ баһа, гэр бүлэһөө болохол даа гэжэ би ходо өөрөө буряад хэлэнэй багша хадаа гэртээ хайшан гээд зугаалсажа, хайшан гэжэ гэртээ ямар ёһо заншалаа үхибүүдтээ дамжуулжа байна. Тэрэ хуу үхибүүн хараад лэ, мэдээд лэ байна лэ даа. Тиихэдэ гэртээ баһа хуу буряадаар лэ зугаалсахаа оролдонобди лэ даа. Тиихэдэ мүнөө энэ оёдолой гэжэ тиигээд тэрэ баһа мүнөө минии эжыгэмни дэгэл бии, эбиигэмни. Тиигээд тэрэнэй басаган дэгэл гэжэ, һамган дэгэл гэжэ. Тэрэниие баһа мүнөө Улаан-Үдэ хотодо Улаан Талаа гэжэ оёдолой коворкинг манай Хуртагын Дарима Бамбагаева хуу оёжо байна. Мүнөө һаяхана Үсэгэлдэрэй оройдоо дуулахадамни, хэн, Зверев Сергейдэ оёһон байна. Тиихэдээ би өөрөө баһа оёулһан байнаб юм өөртөө. Тиихэдэ эгэшэнэрни хуу оёулаа, энэ ёһотой Захааминай Хуртагын һамган дэгэл гээшэ. Тиигээд мүнөө һанаандаа лэ энэ Захаамин соогоо баһа иимэ дурадхал оруулаад байнабди хуу, нютаг бүхэн өөрын тэрэ урданай дэгэлнүүдээ хуу суглуулжа, фотоальбом болгожо, иигээд бэе бэедээ дамжуулжа, оёулжа, үхибүүдтээ иигээд угай дэгэлнүүд гээд байна ха юм даа, родовой гэжэ байжа. Тэрэниие хуу мэдэхээр, тиимэ нэгэ ажал ябуулжа байнабди. Тиихэдэ үшөө энэ баһа гэртээ, энэ эгэшэнэрниш баһа иигээд, минии хадам эжышье, дүүнэрнишье хуу баһа энэ юугээрээ, хонинойнгоо арһаар баһа тэрэнээ элдэжэ, оёжо, хантаажа юумэ баһа оёдог. Би баһа энэ заахан хүбүүндээ һанаандаа тальчи юумэ, эбиингээ, таабай түбингөө тальчи юумэ табяад, иигээд лэ тальчигша юм хадаа, ямар һонин юм гэжэ байгаад лэ, энэ наадажа байна, шэнги байнаб гэжэ байгаад лэ, энеэжэ үшэжэ байгаад лэ бариха юм даа. Тээ мүнөө уже мэдэнэ энэ арһа элдэжэ, элдэһэнэй һүүлдэ энээниие гэжэ үшөө шыхажа, барижа, оёжо, тиигээд иимэ хантаажа үмдэгшэ юм ха юм даа гэжэ. Тиимэ шуу нэгэ үхибүүнэй, 5-6 наһатай үхибүүндэ тиимэ нэгэ юун, һанаандань ойлгожо абахаарнь гэжэ, эжы хүн хадаа нэгэ дамжуулжа байгшал даа. Аха. Тиигээд энэ Мүнөө урилдаанда ороходотнай ямар эрилтэнүүд байгааб, дахин дахин энэ залуу бүлэнүүд баһал иигээд оролсохо аргатай, тиихэдэ ямар юумэниинь хүшэр байгааб, хүндэ байгааб гэжэ энээн тухай, тэрэ ямар даабаринуудынь ямар шатануудһаа бүридөөб гээд энээн тухай хөөрэжэ үгыт даа. Аха, мүнөө жэл энэ юунэй, онлайн юугээр, журмаар гэе. Юу болодог байгааб гэхэдэ, 20 һайн фото дүрэ, тиигээд ролик, тэрэ 2 минута соо бүхы гэр бүлэ соогоо бултанайнгаа харуулжа, ёһо заншалаа хайшан гэжэ гэртээ сахидагаа тэрэниие харуулха байгаа. Бидэнэр тиигээд түби таабайнда ошоод лэ, нютагайнгаа байгаали харуулжа, гэртээ хайшан гэжэ юумэ хэжэ байһанаа. Тэрэмнай юун гэхэдэ, зааханһаань энэ үхибүүдээ иигээд хаажа байдаг байгаабди. Ну, жэшээнь, энэ баабайгаа дууряагаад, манай ехэ хүбүүн һэеы сахиха, тиихэдэ басагамнайшье сахиха дуратай. Тиигээд энэ хүбүүмнай жэлтэй болоод байхадань баһа тэрэ һэеы иигээд сахидаг юм, иигээд баридаг юм гэжэ байжа, баабайнь хэлэжэ байһан хуу тэрэ хааһан байгаабди. Тэгээд тэрэ нэмэлтэ материал гээд хэрэгтэй гэхэдэ, тэрэ һэеы шаалга хайшан гээд энэ манай юун соо, гэр бүлэ соогоо хайшан гэжэ энэ арадай наада бидэ үхибүүдтэ энэ иимэ дамжуулна, дамжуулна гэжэ харуулаа гээшэ юм гүбди даа. Тиихэдэ соо энэ презентаци байгаа, тэрэ презентаци соогоо хуу бүхы гэр бүлэ соо байһан улад юугээр, хэн юугээ, юу хэхэ дуратай, ямар юумээр энэ һонирходог бэ гэжэ. Энэ гэрэй эзэн Эрдэни Ринчинович яһала юун, модоор юумэ хэдэг, хажуугаарнь пеэшэ табиха, евроремонт хэхэ юумэ ехэ уран хүн. Тиигээд тэрэ хэһэн юумыень баһа, урид хэһэн юумыень хуу хаажа абаһан, тэрэмнай, тэрээнээ баһа харуулна гээшэ гүбди даа. Тиигээд энэ хүбүүмнай, Бемба. Бу хатарта, Бемба, ехэ хүбүүн, аха. Юун, баһа энэ баатар дангина юумэндэ хабаадаһан, элдэбын тэрэ мүрысөөнүүдтэ хабаадаһан, улас хоорондын шанда хүртэһэн, тэрээнээ харуулаа юм гүбди даа. Тиигээд энэ басагамнайшье баһа энэ олимпиада юумэндэ буряад хэлээрээ яһала ябажа байһан байгаа, һургуулида һуража байхадаа. Тиигээд тэдэнээ хуу бүлдээд суглуулаад лэ, тэрэ хуу юутэй юм, 2 минута соо харуулха, презентаци 20 слайд байха юм, үлүү дутуу байха шүүгээ, тэрээн соо харуулха ёһотой. Тиигээд фото дүрэ, ну, иигээд лэ хуу бүлдээд лэ эльгээгээ һэм бэлэй даа. Тиигээд үшөө тэрэ нэмэлтэ материал һайн байбал һайн байгаа гэхэдэ, энэ табатайхан хүбүүгээ, бага хүбүүмнай Гүндэн, юун, баабайдаа ехэ эрхэ. Тиигээд дахаад лэ ото ябажа байха. Тиигээд энэ хамарта гарахадань зундаа дахалсаад лэ, үглөөнэй 6 сагта бодоод лэ, аминдаа морин дээрэ һуугаад лэ, абаад лэ ошохо. Тэрэниие баһа хуу хааһан байгаабди, табатай байхадань. Тэрэ байгаали соо, юун соо, ой соо ошоод лэ, тэрэниие хайшан гээд энэ ямар һонин юм энэ хамар, энэ иигээд ургашаха юм гү, иигээд түгшэхэ юм гү гэжэ байжа, хуу хэлэжэ байһан, хуу хааһан байгаад, тэрэмнай баһа тэрэ хайшан гэжэ тэрэ хамар хүдөөдэ оложо, хайшан гэжэ энээниие түүжэ, хайшан гэжэ ашажа, эмээлдээ мориёор абаад ерэдэг гэжэ. Баһа тиимэ нэгэ нэмэлтэ материал байгаа, тэрэ, может быть, тэрэ яагаа гү гэжэ һанаа һэм би. Үхибүүн, һонирхолтой, һонирхолтой материал. Ёһотой лэ дахуулжа ябаһан. Мүнөө энэ урилдаан болохонь гээд, зорюута абаашаад хааха гэбэл, тиимэ мүнөө хамартай модон үгы байна ха юм даа. Тиигээд гоёор хаашаха, ха? Зунай сагта үшөө тэрэтнай. Ёһотой лэ бүри зорюута бэшэ, бэлдэгдэһэн, нүгөө хэжэл байһан юумэнтнай гэжэ хариха тугаараа хэлэжэ байгаа бэлэй, ха? Ну, тэрэ заахан багаһаан тэрэ хааһан юумэд лэ хуу тэрэ хайшан гээд тэрэ модоор һиилэжэ байгаа гээд, Бимбын һургуулида һуража байхада баабайнь заажа үгэһэн, тэдэ мэдэ хууруулжа байгаад лэ тэрэ һургуулиһаа юумэндэ хуу тэрэ дамжуулагдаад, тэрэ энэ гараад ерэнэ юм гү даа. Тиихэдэ баһа тэрэ достижение гээд баһа байгаа юм, юунэй, бүгэдэ Россиин, үгы, юунэй, аймагай, районной, региональна, тиихэдэ юун, региональна дотор, тиигээд бүгэдэ Россиин, улас хоорондын гээд. Энэ грамотанууд хуу энээндэмнай хүсэжэ, хуу тэрэ, хуу байгаа гээ. Тиигээд тэрэмнай бүхы тэрэ критериин гээл даа, һалбаринуудынь хуу хаагаад ошоо юм гү даа. Зэ, яһала ехэ эрилтэтэй урилдаан, аха. Тиигээд тэрэ газетэ юумэндэ гараһан байгаа гү, үнэн хабаадаһан байгаа юм гү гээд баһа тиимэ баһа нэгэ даабари байгаа. Газетэдэ хуу гараһан байгаа даа, хуу тэрэнээ баһал нэгэ папка соо хээд эльгээһэн байгаа. Тэрэмнай одоол хүбүүмнай хоёр, хүүгэдэй сэсэрлигһээ бэе бэеын юумэд хуу байгаа юм бэшэ аал даа. Тиигээд лэ, в общем, нэгэ болгоод лэ эльгээгээ юм даа. Тиигээд таанар, Долгомад Сэнжаповна, таанар Бимбатайгаа хамта баһа дуу зохёожо, иигээд та үгыень зохёохо, Бимба тэрэ дуулаха, иигээд хамтын ажал болоно ха юм даа, эжытэеэ. Тиигээд иимэ ажалнууд баһа манарта дуунуудые асаржа үгөөбди, үлдэн дамжуулгын һүүлдэ «Эжымни» гэжэ дуугынь шагнуулхабди, радио шагнагшадта бултанда табихабди. Энээн тухай баһа һурахаяа һананаб, һа? Энэ дуунуудаа иигээд хамта бүтээжэ байхадаарай, ёһотойл удаан саг соо харилсаха, нэгэ сэдэбтэй гэнэ ха юм даа, общая тема гэнэбди, тиимэ гү? Нэгэ һонирхоһон, нэгэ ажал бүтээжэ байһан ехэ. Иимэ ажалнууд эжы хүбүүнэй хоорондо, үхибүүдэй хоорондо харилсаан гээл даа, энэ бэе бэеэ ойлгохо ёһотойл онсо хэрэгтэй гэжэ, һа? Дүтэ болгохо. Тиимэ юм гү даа, би, юун, һургуулиһаа шүлэг, арадай ама зохёолдо дурлажа, ехэ бага, бага, бага шүлэг бэшэдэг байгааб. Тиигээд, юундэ, оюутан байхадаа Сэнгэлмэ Дондогой намда энэ, юундэ, багшанарай колледждо, педучилищедэ һуража байхадам ерэжэ, хэшээл заахадаа хаража, номоо, юун, дэбтэрымни, дэбтэр соомни тэрэ шүлэгүүдымни хаража, ехэ намайе ехэ яагаа, дэмжээ. Тиигээд лэ энээнээ хэблүүлһэн байна гү, үгы гү, энэ телевиденидэ ерэһэн байна гү гэхэдэм, үгы гэхэдэмни, одоол дахуулаад лэ, энээнээ бэшэ, энээнээ гарга гээд, газетэ юумэндэ, «Буряад үнэн» газетэдэ гаргаһан байгаа. Тиигээд энээнээ орхингүйгөөр лэ шүлэгөө бэшэжэ байгыш даа гэжэ захиһыень мүнөөшье мартахагүй юм. Тиихэдэ Додон Алсанович баһа Ангархаев баһа хэлэгшэ һэн, харахадамни, юун, онсо шэнжэтэй байна гэжэ. Хайшан гээд энэ дуун болохо янзатай шэнгеэр бэшэнэш гэжэ, тэрэ бадаг бадагынь харахадамни гэжэ хэлэгшэ һэн. Тиигээд үнэхөөрөө вообще тэрэ шүлэгүүдэмни хуу дуун боложо эхилээ. Түрүүшын шүлэгни Владлен Пантаев дуун болгоһон байна, юун, нютаг тухай шүлэг. Тиихэдэ хэн, Агван Барбоев баһа энэ нэгэ шүлэгыемни дуун болгоһон. Тиихэдэ Эрдэни Батсух «Зохид» гэжэ нэрэтэй дуугыемни дуулаад лэ, яагша һэн, 98 ондо болоно гү даа, залуушуулай гимн болоо гэжэ дуулгагша һэн. Тиихээр байтар хүбүүмнай һургуулияа дүүргээд, оюутан болоод лэ, юу яагаа, юундэ, тэрэмнай соёлой академидэ һуража байхадаа, намда хонходоод лэ, шүлэгүүдээ эльгээгыт даа, эндэ бидэ дуу, энэ, юу, Тывагай хүбүүн Сэнзин дуу бэшэхэ гээд, буряад хэлэн дээрэ, юун, шүлэг хэрэгтэй байгаа гэхэдэнь, эльгээгээд лэ байгаа бэлэйб. Тиихээр байтарнай энэмнай хуу дуун боложо эхилэгшэ. Тиигээд тэрэ Сэнзин Хабига гэжэ ехэ һайн нүхэртэй, яһала иигээд шүлэгүүдыемни дуун болгоод, тиигээд тэндээ хаагаад баряад, тиигээд лэ хүбүүдтэеэ дуулажа эхилээл даа. А мүнөө энэ танай эндэ шүлэг зохёохо, юунэй, бэшэнэ ха юмта даа өөрөө, һэ? Тиихэдээ энэ танай юун соотнай, уг соотнай тиижэ уран зохёолшод байгаа гү? Али та энэл буряад таһаг дүүргээд лэ, буряад хэлэнэй багша хадаа иигээд буряад хэлээрээ бэшэжэ захалшаа гүт? Би һургуулиһаа энэ бэшэжэ эхилһэн байгааб, зургаадахи классһаа. Но, юун, шүлэг хэрэгтэй, элдэбын тэрэ ведущий байхаш, концерт нааданда, тиихэдээ бэшээд лэ, буряадаар яагаад лэ сценари юумэ бэшэхэ, яаха бариха. Тиигээд хоёр эгэшэнэрни баһа бэшэдэг. Тиигээд тэрэнэй урда бэшэдэг байгаа юм гү, үгы гү, одоо баабаймни бэшээд, саашань заншалаад лэ байһан байгаа юм ааб даа, мэдээм. Одоо мэдэбэйншье байгаа бидэ даа, мэдэнэгүйл. Тиигээд энэ мүнөө «Эрхим гэр бүлэ 2021 он» гэнэ ха юм бибди даа. Тиигээд эндэ тугаарай баһа танай юунэй, һурдагын дунда һургуулиин захирал Баярма Григорьевна Намдаковатай, тиигээд соёлой байшанай захирал Оюн Дымбрыловна Доржиеватай тугаарай зугаалаад, һурдагын һониие дуулаад байнабди, аха, баһал тэндэ юугээ, нютагаа сэбэрлэжэ байнабди, баһа энэ библиотека, номой сан модельно нээгдэжэ байна, таряа талхамнай таригдажа байна гэжэ ехэ зугаалаад, тиигээд баһал танайгаа юу хэлэхэдээрээл, урдаа хараха гэр бүлэмнай гэнэ. Тиигээд һурдагын нютагаа Архинай омогорхол гэжэ. Тиигээд иимэ асуудал байна. Мүнөө таанар, Эрдэни нүхэр хэлэжэ байна ха юм даа, Эрдэни Ринчинович, аха. Модооршо юумэ хэжэ байха, пеэшэ табижа байха, евроремонт хэжэ байха гэжэ, аха. Тиигээд энэ харахадаар, Бимба эжыгээ дууряагаад, иимэ соёлой тала гэхэ юм гү даа, нэгэ иимэ творческая личность гэнэ ха юм бибди даа, тиимэ гү, шүлэг дуунда дуратай, нэгэ юутэй. Тиигээд энэ гэндэн хүбүүн ходол папаяа дахан, тэрэ харуул папын хажууда баһал һээр сохижо байһан, папын, абын хажууда баһал энэ һамарта ошоһон гэжэ. Энэ талаараа энэ гэндэн дуушан болохоор байна гү, харахада али иимэ гараараа бүтээхэ юумэндэ ехэ һонирхолтой байна гү? Энэ зураг дээрэ та харахадамни, арһашье талхи баряад байна, һээршье сохижо байна, хуу баабайнгаа хажууда гэндэн ябана, аха. Үнэхөөрөө энэ минии баабай юун, ехэ дуулаха дуратай байгаа, Цырензаб Майдаруевич. Тэгээд ехэ омогорходог энэ Бимба хүбүүмнай таабайгаа юуе, дуушые. Дуушые дамжуулба гэжэ. Гэндэмнай хургаа иигээд ёдойлгоод, эрхыгээ хэлэгшэ юм. Минии хурган иигээд нугархай байна, би дархан болохоб гээшэ. Үнэхөөрөө баабайдаа адли яаха, барилдаашан болохоб гэжэ байгаад лэ. Энэ абынгаа юуе лэ дабһан хадаа. А баһа иимэ баатар дангина юумэнэй урилдаан юумэндэ оролсожо үзөөгүй байна, һэ? Зургаатай байна ха юм даа, заахан үшөө. Юун, оруулха гэхэдэмнай арай бага гэнэ, 6 дээшэ гээд. Аха, наһаниинь заахан байна, аха. Наһаниинь бага, тэгээд хэнэй, ехэ мориндо дуратай, Гэндэн Бимба хоёр хамсаалдаа гээд, тахадаа энэ юу, фермэтэйбди, тэндээ ехэ юундэ, адуу малаа гээд ехэ ажаллаха, хараха дуратай. Бимба өөрөө баһа энэ юугээ, адуугаа хараха, бариха, өөрын хүлэгтэй, энэ морилдаанда түрүүшын һууринуудта харажал байдаг мориниие. Һаяхан мүнөө гоёгти һуури абаһан байгаа. Тэгээд энэ хүбүүн баһа, энэ Гэндэн баһа хараад энэ, но, дахуулаад абаад ябаха хэрэгтэй гэжэ үнэн юм байна даа. Дахаад лэ энэ адуу малай, малда дуратай, иигээд энэ морин иигээд хайшан гээд яанаб, хайшан гээд энэ морилдаанда абаад ерэхын урда хайшан гээд энэ ажалланаб, баринаб гэжэ байжа ехэл зугаалаа шүү даа. Тэгээд би һанахадамни, энэ абыгаа дахажа байһан хүбүүн одоол энэ үдэртөө мүнөөл дахаад ябабал даа, тэрэ юумэ хэхэм гэхэдэнь, энээниие хээд би баһа хэжэ һананаб, бариха һананаб, намда бариулнагүй. Хэзээ томо болохо юм би, хэзээ 6-тай болохо юм би гэжэ һурал байха юм. А энэ Санжидма буряад хэлэнэй тэрэ олимпиадануудта баһа ходо түрүүлдэг байгаа гэнэ даа, мүнөө мэргэжэлээрээ Санжидмамнай? Санжидмамнай мүнөө юундэ һурана? Зүүн Сибириин технологический университет мүнөө дүүргэжэ байна. Тэгээд багша болохо янзатай, янзагүй байгаа, тэрэ саанаһаань яаха юм бэ гү, мүнөө совсем ондоо направление абаад ябабал даа. Тэгээд буряад хэлээ мартахагүй, элдэбээр хабаа юумэнэй болбол хабаадалсаад лэ байха. Дангина юумэндэ баһа эндэ аймаг соогоо түрүү һуури абаа, илажа гараад, юун, аймаг ошоо һэм даа. Тэгээд хатарха ехэ дуратай. Тэгээд лэ, тэгээд лэ. Тиихэдээ орой ёһотой лэ ёһо заншалаа, буряад хэлэеэ энэ урдаа таанар эгэшэнэртээ өөрөө баһал нэгэ юунэй, ара хэлэдэлгын баһа урилдаанда оролсоод, өөрөө дэгэлнүүдые оёхо тиимэ юун гэхэб лэ, ателье нээгээд байгша юм даа, һа? Юм, мастер-класс гээд юу һургаха, һа, буряад дэгэлнүүдые оёжо. Эндэ мүнөө энэ Түрүүшын дүрбэ-табан эхэнэрнүүд ерэжэ, оёдолшод оёо, тиигээд мүнөө энээнээ саашань дамжуулаад лэ баһа яаха һанаатайбди даа. Мүнөө энэ Алтарганууд ехэ бэлдэхэ һанаандаа булта делегаци ошоходоо хуу Захааминайнгаа һур буряадай дэгэл үмдөөд ябана, но, гүүлэнгэйгөөр гэнэ даа. Тиимэ яахын орон түлөө гэнэб. Булта энэ Захааминайнгаа дэгэл бэшүүлжэ хуу оёхо байгаабди гэжэ хэлсэһэн байгаабди. Но, улдуудамнай гээд манай хэн Дарима Владимировнамнай оёжо эхилээл даа уже энэ аймагаймнай, Санагынмнай гулваа, хэн, Гончиков Саян. Ой, хэн? Саян Гончикович. Аха. Бүри Захааминайнгаа дэгэл оёхо байгааб гэһэн дурадхалнууд ороно лэ даа, тиигээд мүнөө яһала энэ дэгэлнүүдээ хуу өөрын Захааминай зүбөөр оёбол, оёод лэ үмдөөд ябаха байгаабди гэжэ дуугаржал байдаг лэ даа. Тиигээд энэ мүнөө жэл 38 гэр бүлэ 16 аймагһаа хабаадаа. Тиихэдээ энэ олон үхибүүтэй гэр бүлэ гээд, юун, һалбари, юун, номинаци байгаа. Тэрэ номинацида Хяагтын аймагай Максимовтанай гэр бүлэтэй танилсаабди, ерэһэн байна. Тиихэдээ энэ Россиин алтан гэр бүлэ гэһэн семья, гэр бүлэ Баунтын аймагһаа Спиридоновтан ерэһэн байна. Тиихэдэ үшөө хүдөөгэй гэр бүлэ гээд баһа номинаци байһан байгаа. Прибайкальска аймагай Лузинтанай юун гэр бүлэ ерэһэн байгаа. Тиихэдэ үшөө энэ ёһо заншалаа сахидаг гэр бүлэ гэһэн номинаци байгаашье һаа, профессиональная династия гээд баһа тиимэ нэгэ аминдаа һалбари байгаа. Тэрээндэ энэ Доржиевтанай гэр бүлэ Улаан-Үдэһөө ерэһэн байна, илаһан байна. Тиихэдэ үшөө залуу гэр бүлэ, Северобайкальск хотын Лисинтанай гэр бүлэ ерэһэн байгаа. Тиигээд хаража байхада, Буряад Уласаа, юун, хамгаалжа, баһа энэ хүнэй гэжэ найдажа байхада, һайнаар бэлдые даа, гэртээ ошоод лэ юумэ бэлдээд, эльгээгээд туршая гээд, ехэ бэе бэедээ амаршалаад лэ ерээбди даа. Далгамаа Цымжаповна, таанар энэ манарта фото зураг эльгээхэдээрээ, зураг бүхэн дээрэ ондоо дэгэлнүүд, самсануудые үмдэһэн, хуу үнгэнүүдынь адлихануудые, хүхэ сэнхирые үмдэхэдөө хүхэ сэнхир юун, хуу та өөрөө оёһон болоно даа, һа? Үгы, би өөрөө юу яаха юм бэ, би энэ эгшэнэрнай оёдог, би өөрөө хуу организовать, энэ улаһые суглуулжа барижа, тиижэ иимэ гоёор оёжо шадахагүйл би, минии энэ яаха бэшэ, эгшэнэрнай оёдог. Тиигээд энэ, аха, мүнөө энэ өөртөө юулааб, нүхэртөө мүнөө юулаад байнабди, тиихэдэ үшөө энэ үхибүүдтэй хуу энэ, ну, би хуушан дэгэлнүүдтэй байгаа юм ааб даа, тээ, мүнөө энэ ёһотойгоор Захааминайнгаа, юун, ёһотой, юун, урданай дэгэл хаража, оёулжа эхилээбди. А урдандаа тээ мүнөө энэ анхан минии нэгэ дэгэл, юун, абахадамни хэлэгшэ һэн юунэй, Үлэгшэнэй дэгэл энэтнай гэжэ. Юундэб гэхэдэ, тэрэ хасагууд тэндэ байһан, хасагуудтай хамта байһан хадаа энэтнай угалзаниинь энэ дундуугаараа иигээд шараар оёотой байна, иимэ байха ёһогүй. Тиихэдэнь би ехэ, тиихэдэ бодожо зөөһэн би, юундэ иибэ гээшэб гэжэ. Захаамин соогоо амин-мандаа нютаг бүхэн өөрын онсо шэнжэтэй, ондондоо дэгэлнүүд байһан байхадаа, тэрэниие мэдэхэ байгаа гээд лэ, одоол оньһыень оложо, мүнөөл иигээд лэ өөртөөшье оёулааб, иигээд үхибүүдтээшье оёулхаб, иигээд бүхы нютаг нугаараа аминдаа өөһэдынгөө угайнгаа дэгэлнүүдые оложо, хаража, суглуулжа, хаажа, ном гаргажа, бэе бэедээ иигээд энэ дамжуулжа, энэ Захааминайнгаа дэгэл оёё гэжэл хэлэжэ байнаб даа. Оо, одоо гоё даа, һайн даа. За, хүндэтэ манай радио шагнагшад, би дахин һануулъя. Мүнөө манай дамжуулгада гар утаһаар бидэ Уласай арадай уран бэлигэй түбэй эмхидхэһэн «Эрхим гэр бүлэ 2021 он» гэһэн урилдаанда түрүүлһэн Захааминай аймагай Хуртагын Тогмитовтанай гэр бүлэ гэр бүлын, гэрэй эзэн гээ Долгорма Цыденжаповнатай зугаалбабди. Эрдэни Ринчиновичмнай модошье дархан, пеэшэшье хэжэ байха, евроремонтшье хэжэ байха. Бимба хүбүүмнай «Баатар» дангинада илажа гараһан соёлой дуушан хүбүүн Санжидма Зүүн Сибириин технологическа университедэй оюутан, гэндэн 6 наһатай, хамаршье сохижо шадаха, дархан, барилдаашан болохо дуратай. Тиигээд иимэ урагшаа һанаатай гэр бүлые дахин дахин амаршалая. Тиигээд мүнөө Долгорма Цыденжаповнамнай энэ урилдаан ямар шатануудһаа бүридөөб гэжэ хуу тобшохоноор хэлэжэ үгэбэ. Эндэмнай 20 фото зурагууд, 2 минутын ролик, 20 слайдһаа бүридэһэн презентаци, тиигээд лэ достижени гэжэ хаана баярай бэшэгүүдые, хүндэлэлэй грамотануудта хүртэһэнөө хуу харуулха хэрэгтэй гэжэ хэлэбэ ха юм даа. Тиигээд лэ саашадаа олон-олон Захааминай аймагай гэр бүлэнүүд иимэ урилдаанда оролсожо, иигэжэ заншалаа, хэлээ сахижа байха юм болтогой гэе даа. Болтогой. За, һайн даа, уулзатараа. Тиигээд би мүнөө танда, Долгорма Цыденжаповна, танайнгаа Бимба хүбүүнэй, Тогмитов Бимбын дуулаһан «Эжымни» гэһэн дуу барихамнай.